naboigo mbatagitama baga asemirimo inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bw'Oborema ase Obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali n'Oborema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko Oborema ase Obogima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Basi bano omwanchwa omurigeria on Ndizi TV tigango sogerie andonsi asomonguru akobokirie somonguru akobekire litukeriga ne chinsa abune chiga chiarero kurugega Ndizi TV obwansu bw'omugusi ase tobwateganga yo kogokia kogosemia na gukomanyia boigonga abwesore negenire nga mbuyore omwanchwa omurigeria mbante bingana kumurigeria no motegera kirambale bagotegera bataikorigereria lakini rende bono na tero murigereria twachira semera nderero yokorete muri kurunga Oborema ase Obogima Oborema ase omwancho murigereria no muroberio okogochera kira lituko chinga kine biro bune biga bya rero tuli neganga nekirenga yokomanyia gogosemia na gokogokia igoro ya mangana mange arengete Oborema ase tugutwara emegano y'abantu baminto bali balemarete emegano egoenda muno Oborema mugano nde bwensi ukandi kumenya igoro y'Oborema ebeneo historical biblical views igoro y'Oborema ekemira gito igoro y'Oborema byonsi pi Ndizi TV no utakire koba kira lituko chinsa nebiro bunebiga byalero mwancho murigeria ngingo korasto murobego mwancho murigeria litangani ngokoletera omogeni ocha otokwania kurwabwo nakoletera omugano sokoro yane kuru omugano sokoro yane twabwate ngambo togokora twakora nengana entwani ase Oborema buna botambe ncheno muralio brother Power Jared Wilberforce nkubwatira nensemo ye imanyirilio noyo minto Joshua auta ngokwaliga ninga bono museke nindo kiao ikaransa bya kabisa onye wikaransa tere soba igoro bono rambura magoro bono ligia mache beke nsemo gabwo tosugumane goikachinza chiria isano ibere ekero togo chigo chaka kwenda se amangana amaya lero nimbwa tomogeni ase studio mancho murigeria tali mogeni ekiagera na betega iga na chitaga tukwania tukakwana mangana make na nderero ga inanyo leto kondio hontebinga brother Power nintagete toende bono mbeke erijoinda timatiri inki bana seke Gusii amangana leto akwairete bono amajibu yesire gotuka ngomoleta asembeo atukwanie kera tukwanirie atinyulia marieta ndeto mugano mwengo sokoro yane kurwabwo mwikaranse twakembaka endugu ngakiese kwarumbie mbiya kabisa na gokire sana umuraria na ndi kuumirana naye ase TV ya Ndizi TV. Karibu Ndizi TV. No Ndizi TV bunabotambe bona gwesera ko matogosera ko mwenyeji bona nche bona no mwenyeji tindi mogeni gwesera ko mwenyeji bona umaete naisire ko mwenyeji kabisa ngaki ngakete ko wachamba ko agatoke siko gabo isikombanga agatoke na agakolire bona nande ngosoka nande bakonga kamo tokuria mange abagenda bange to abero kankoli okay inyira murigeria na amalieta ne aba ligereri baminto na aba tegereri baminto ikonkoro ku Wilson Godfrey Ongworu iro na malieta Wilson Godfrey Ongworu Wilson Godfrey Ongworu yes. Okay, Godfrey Wilson Ongworu. Yes. Ntu alenga iga matuko makeiga etire. Tukakwana mangana, tukategera stu ategerete na ende karibu ndete bono ngeribaga. Inam. Ndete omugano osokoro yane. Ngokoro omugano osokoro yane, bas toyendere bono ningambo. Mwancho murigeria mugano osokoro yane. Unabotambe sokoro yane abika bwo Kenya
ngakiyemo tukaba turaba chukuru ange batano ige batano babiri tuikarasite nyuma Christmas gukiaherire sokoro agatotebi yara chugocha tokanda gochie kiriri okumanya gotobolia mugano ngo chande gototebi ya mukwena linga mugano incho goteba ya inu bali abanene kamugukina butambe nintagete yago kobo musacha omolemu omusacha oko abantu gosemeria yara omanyete koro musacha none kero rwari tole keoru ore ligata nyomba mwao ni gebwa tobolemu ya tegerera muigwe omugaka narenge bare gutara ne family yaye babwate tigere bagutarira gakiyemo bakaba bagoeta aserira nirinene basi bono ko baikasina nirigatigati enchogu ekorumagega enchogu malindi eko bamunyokia maete enchogu malindi gentere ko yarire kende ige gotiringeranse paka yakora umugakuoria nero ikaranse te maegapi abana bae baberegati no mongina no montere babugetigere bakogenda kabisa bagochigotema okorora yaya enchogu epakecheto ikere babekirete yara mugakori okobwato korusie gotia ya bwate okoyerutera ogancho gikukaga no muntu uri ogwe gotiringere gotie linse gukura ego chikorigereria korora bado bali no bali busi naende ko babekerera empio okorusie sati okoyerutera naende gotiringa naende ko babekerera mugakoria gakarusi chianga chiae chionsi genta akorete agaikase agatebia abana bae no mongino yeiga igo mogokwa ekero nakure goikantangane gokwa mumanye kombwati mugakoria akeruta kurwetigere igoro einde ugancho gwerie kamoita ekero ya moita yara egaisaneka ekairana ekamiri yaye egakonyeka koro musacha erwe asengencho yabali balense yawo koro morai kabo mutangani abande bakubwati umugano sokoro yane oyo amubweka abika bwokenyo Wilson Godfrey Onguru umurari abo gwatebaigo nawo natebaigo pono Godfrey Onguru ningo bono Onguru nsanem Wilson Godfrey tabaka aina marieta nae tuna mamaliria bere tange konyochorira marieta akonga abwata marieta yo mumura no moiseke just in case oyo orache neroyo aegwai bahati nzuri umuragacha akama Wilson Godfrey igonyo moiseka champati mbaya aleka yate kwa bahati mbaya kwa bahati mbaya ya lingenga igabwate two way either Wilson Godfrey tabaka ama yuande atato tebeti akiwanto chi Wilson yochete nanda akamwanja akamwa marieta okay good bana Wilson last time ngwa twera sete makegoro yana ntobwate mugano orenderero tika tokoreki tu beke recap tunga obogima bwao ayeto ikorora akamugana kingi gasuri utatorochiriria tutaraswa sengambo enene elia toreta rero buna natebete last round yakero naringega inatebete nganche timbwatie history ya maisane inche nasomete ndebuya nka kore skuru ndebuya tima ituna tokoroka form 4 ineke Gusii komina iberaye komina ibere ekero nakuranga join ya college my first college na join at KMTC as I said I wanted but last time inche nabogete nkanyoranga tindikorora niko nande no muminyoki na renge ono nanyortenga tindikorora up to date lakini egento ntayikororera nje timanyeti egonyona wanyagitari mbate yotenga mbaruchi buroire amaisa rombi yare gitaikora nande nje no ndigereri to komanya eka abantu abange nyone town ye bagotangwerora nkororande nje amaisa nende buya na tanya kondo mumaite nje nde buya
bono still nabo maintain tie ko na accepted nkagenda Machakos I said ngakora braille and orientation nerembe gitega and this is the umate to gotebanga when you are not seeing as well that disability is not inability lakini pia ni fashion kutara ni fashion ekona linga sobora bunga so sobusu osonte yeah maite ndo nakobore liko nam nesengencho tonda kunyira abantu botambenga oborema borobwo nekiombe ekerogo soa tuikumanya okwenyora gwakorireki okwenyora litukeri moigo gwasoire yeah keronya ri gwasoire bono goikomenyo na oyo ri moyo na tiro oyo ri mugano oyo tati andunga ekerore moyo aene candidate yo Oborema anything can happen in between exactly na ndeta lazima urware tari lazima kende kebe ogo cha kwenyora tu mpale migano ne menge to ko rice ko gega aso mondaga gotebinga inchena muna bono gwatebanga aye kwa bogete ugasanga tuliko karaki tindi korora ugasanga tuliko na ndi mbaro bona borobari ngaki nere na babogete igo gose uno nari tegega last time okro daktari amandingere igara otenga taikorora nam akarota kabere elia gatatu ekabeke na gatari karaki taikorora ngito to muligirito nelinga Oborema mbuli gochika Oborema mbuli ati odi okwenyora gwakorireki gwasoiro ndabona gwika oitabira nebo mwancho muligirenya nabo gotonyora gwetera social media pages stations Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website yeito www.ndizitv.net ototwiti @Ndizi TV News nabo igotwakire simi usoto SMS ase namba yesimi enoti sana bere kiandebere yemo kiandebere isato inye kyagera okugani kwao na kwa ogochikwa gwaito togotebanga your demand is our command omwanchwa omoligereria ono onguru saenga yore bono iga omuralia igonde Kisii ngokoligasi na Kisii County Government ngokoligasi buna instructor best in culture mbekire culture a service ya waziri wa sports ngokoligasi yes igono somete ninsomete umurali nchene ninsomete and ninyamire as I said buna nateba mageganga ki disability is not inability maybe tinchietiko resera gusiri kwane kwa maiso ngontange to chito kwandra no bugima bonde ngontange tingenderera by the way ekwangi gorete tenchira egento ntaito tebanga ninsomete nchene umuntu omosomo and I'm very happy that I'm learned nchene nkolete psychology psychology and counseling I'm a psychologist on the ones you wate problem buna bana to wate chishida nkoenda nande namba baadaye abantu mondigi ncheno mwana psychology ninkolete community development ninkolete agribusiness ninkolete sports management ncheno mwana sport ninkolete administration igonga ninsomete ninkolete faleo niliye agora kwa leo nilimavu mono ninkolete BSS nchene daifa ya disability na bonto go swim nayo nyoko tagete na bongo kuvundisa go swim because I'm qualified nyonye ne swimming pool ama qualified nimbo atipake card ya ikongalao train kai cheno mwobo go swim na bongo kurutaro chingo tiko macha ra ya tingo yata okay bono igento tuachira lero onguru last time when we were here we raised a lot of issues department issues concerning representation ngaki representing serikali ya county government ya Kisii na atemire kuligia other offices bache correspond lakini tinakoraki tinabaikira buna kwantebetie ngo tukobekeri joiner kolengane kero mugabano ina agenda gali senate na halia anyara ko bagakwerera igoro yo Oborema representation as a Kisii county bono sai ngange data yabakolie gasi babwato Oborema bakolie gasi se county government ya Kisii embia mano moralia maite data na bongo kwa bali bakolie gasi Kisii county
nandi bali kire in Kisii County. But umaete data tuabwata as I said wakati ule nilikuwa hapa lirina alengega data tuabwate etwalinge gutumikanga twalikira bale mafu. Umaete nje tindi kuobwa whoever alikuwa the first president of people living with disability as a Kisii County iga atumigeta bale mafu be. Ekera batumika bobe agatumirietanga nkolikanda bale mafu yet alinge kolika abantu ba bali nomo. Umaite in Kisii County nje kolengana una na bali because I was employed 2022. Abale mafu eturabake. Ntokunyara goikiranie na mbeli etakeire abale mafu koli in Kisii County. That's why tokotebanga onye employment yego kotoka in this new government ya mheshimiwa Simbarati. Etogo saba sana anyale ko consider people living with disability yani abale mafu. Egere tonyale goikirani enambeli na tonyale korolekana ngabale mafu na baro babere bako ba considered as employment ya Kisii County. And that's what I'm really working on it. Koligere lina komanyanga if employment yego chikoba advertised abale mafu bakolireki basoire. And I know paka make agente kega ke go through because the president obwate bono iga nje tima itie sachiete bono ntagete gotenena as opposition president of people living with disability. Yeah, as opposition and opposition pushing the president oyo wabale mafu and make sure nga abale mafu batokira se employment, any employment that is going to be advertised. Ekina ke ntobo no ndigerete so that abale mafu tomaye gokoraki tomanyikane ngano tole in Kisii County because we are just known in Kisii County that all disability ebale beggars. In fact is koligere a town ya Kisii County abale mafu barona bange sana bale beggars ekero kinege ntokero ntu atemete ko barusi nandi bairanire. Why? Because these people hasta yuba gochikonyora egento barari the best yabo konyora egento barari no kosoya street na kogendra gosaba of which I'm not saying that abagusii na oboka bagosabaga mbaro abandi babe. In fact ni topic ndo to yechere keroka garia kisangire kyabe toro last week ekera togetinga abantu mbale bagwe kole birema basoa birema gati na ro basabirira. So ntokabwate omobisa ngora kolinda omobisa monne bwa serikali o disability either Kisii County Gusii Nyamira achito kwanire ngane iyo yes street yewa takire kore izinga nasinge njoko buruge ndo bagaraki bagokora. But I wish ongepata Mr. Rugito nere ntokwana tole nere that is the right person from national government I think na hano alikizi oina rura ko the nini engia bono in Kisii County unatoa ngoteva ntogasa ine go fight buna bale mafu torora bale mafu fight bakolireki twira nego chigase represent county government ya Kisii lichiko krato koligeria chapter article 54 ya katiba ya Kenya. Yes. NCM ya kabiri article 54(2) egotebanga in all appointive and elective positions the state shall ensure progressively representation of at least 5% of persons with disabilities. Kwa say Disability Act number 14 of 203 section 25 yatebanga 5% shall be reserved. Mabaga yata kirabe kwensemo. Bono etwalete topic ye mna gwante betie ekero umugavana Simbarati agenda Senate. Iga indicating abale marumba ligwesoki. True. Kero kwalenge ga last time ngoro go kwabwate kererunga muri go karaki muri go abale marumba bali kire batana gosoiwe payroll nebintu binde kabirebyo abale marum baisa ini mbana koliko bakolete baisa no mugavana otebire bale marum bali gwesoki bono ngotogo believe well bale maru mbali gwesoki bale maru another thing in tori you know the
is the governor. It's just 8 months tangu aswekerwo. Kagende Senate akateba wale mambo aliyosoki. I want to ask a very simple question. Ekero umugavana witu His Excellency alinge kochole cabinet. Abale marumba applied. Ole sure. And I'm very sure abale marumba applied. No bali gitu bale tega se show ba yes, I can bring them. Abale marumba applied. Inkiata achole to mule mavu nyono yomo. Iko kumaanisha nga balema si walijitokeza. Bono ero tebiri mbali gwetokeza. Walijitokeza. Wantebiri mba applied. Ntege ton kondili ro yo applied yo mole maru moletega. Nima nande nkomoleta. Na applied. But tu alenge higa omole maru oli gokoraki. Ekogera kolengana na documents tiae a qualified. Fortunately tacholite. Nyonye interview tapieti. Tabeti shortlisted. Tabeti shortlisted. Abuna se CEC. CEC. Abo ministers. Tukaira na chisio. Abale maruwa ka apply. Mpacholire. Bono inga kimutagete twetokeze. Ekero to apply. Tonyoranga we are not even shortlisted. Etogo cha tuicho bizi tokotenga to applied. Because card yeah, disability is there. Working at this person is living with disability. Inki nandi getakiri. Karabwatira igo. Mashabiki akale konfahamiaga harero se page yetu gaiga ndoche oyakorunga Sheba Kerry. Akoya gweruka John Sheba, I don't know why. Agotoka pick uniform gali taoni Bosongo bali na Lawrence Mose agotenga brother power na otole naye asomroberio to watch it live on YouTube Ndizi TV News Digital Judy kama kuna kolega asigabo na ndimo ku watch Ndizi TV oinoro omogokone mugokora ku watch ranchi goika musko chimate gabo hoteli yere mata umbaranga besamba advertise muragere mwakane oyo ndo nkwandeka akrokunga omo driver Julius Mosomi ono Monterema obwansu sako KBA 851 obwansu sako KBA 851 eyem Kisii Kegogi Miruka route amonomo conductor ye Julius egali bekensemo kora ku watch omoroberio yandi egali tebichi customer gabu ngabono nkora watch yole omoroberio bolema ase Obogima. Asante sana chindugu cyane asoko enderera ko baroro onguru nam morali gwatebirenga ebagwa apply mbago koraki mbakurangirikwa nam umugavana otebire before the Senate nam n'abantu baito mbali gokaraki mbali wetokeza ngayoka getiri answer liberete. Is it because maybe ebyombe byino vitali strong no ta indicate tanga ni gosomo chando ninki manyete egentonkero tatu toigwane ikabana atebire ntoli wetokeza ni sawa tikabona ongirane magega I myself bali manyete bali to aswete 2022 plus Judy plus Delvin. Delvin is a ECD teacher. I'm an instructor. Judy is an instructor. We are disabled. Up to date nturaso payroll. And we are disability. Inga kiata gete twetokeza onye twetokezete lakini tata itiko to consider. Tata itiko to consider atubeke payroll as people living with disability. I deserve 5% ya disability. Whatever ngane county yoko legacy. Igobona ko legacy county otabwati mushahara because county payroll otabwati mushahara. Nche ntorakana. Lakini olikire. Lakini ndikire. Obwata appointment letter. Everything ole cash or was permanent pension. Permanent. Lakini ntorakana. Igo you are a living example. Yes. Na wakwa mention Judy and Devin. The same. By the way, Judy Oroko is just dropping in a message here. Judy Oroko koranga atuligereti hagotebanga Wilson Ongoru is speaking the truth. Timaiti aina maoni aino this thing onyo mugambi kabwate nkoro ya disability. Let our governor start with us.
ekera chakire na into na rituramanya ng'akie disability rache gwa apply yet taro chintu toko genderera ng'akia ekera kuboringa Wilson imbasoete mbarakanu ng'akitogo chigwa apply ekero koleta appointment ya mawaziri igatigite disability siko ngwante bimbaro and you know them mbaro and you know them. I look for them nkoi namba yao we want them kiagera Ndizi TV I will ntubwate right of reply twakamba with fact and that one will be the fact because me I don't fear anybody nchende iga nche Wilson njetaliga na chakiro kolega asioka I worked with Afya Plus Red Cross I know these things nande whoever is going to threaten me that is hakuna aina ya Wilson ngoro mwancho murigereria nyoranga ohendrete kurigereria Ndizi TV obwansu bw'Gusii omuriro asembe okurukunga Oborema asi Obogima nchino murario BP brother Power Jared Wilberforce nde na Wilson Godfrey onguru oigweta kare koruchin sasa ga kapeso jinechin sasa bano sino muliro bwechimbara I don't know arakinde nabogo tobwatia gwetera social media pages izo chance piece Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website ito www.ndizitvnews.net nabo igoto tweet at Ndizi TV News. Namba yesimi noti sana ibere kianda ibere yemo kianda ibere isato inye maranga sangara ko tebanga na maranga bade na ende rusake na chache ndocho iranire kurwese konyare na chacha tuerese nga umatangore nomboli onte nga nkiutara bekirwe payroll kuru 2022 mpaka 2023 ogochi koera maranga gotebanga na chaiche ato the legal aspect of it onguru nam ntaite marango iwansa sana onguru the former government yes and the former regime ngakielia ebyo bya disability kialenge gaiga byale kura unabali balengo tetikuba kwana marieta mbia kabere vocal no erende mogoteba aso kwana koroku ntwakegure bagaraki bagokwana yes maybe nabego tokanga baroro bono bacha bakarelax ko barwanirira nakinatebera iga natumilieta I am a position leader ya disability Yotubu atikiro ga service yero ya disability boniga boniga timbu atikiro ge ne rusio okay ngwa chole tu kerusi ne rus ne chole tu kerusio asenye njo yake inche tinta geti kobera asen kolaumigu ntabwati amagosa na chole tu lakini kerusio then don't you think you are the problem I'm not the problem don't you think you know banyana bantu ba disability umaete igen tunge tokora teba sege songonga there is nothing for us without us yes igen tunge tonkeyo onye ntokole tiki onye ntuyo onye mesa igoro nto oikaransa ali ese biko bikeire ase biko gaberwa yo ligo ntokole tiki ntuyo onguru gachorwa okaegwe kirugo oendo ikaranse mesa ase biko bagirwa waikiro kwerusiyo ngakio tali umuchando mpaka gavana grata banga mbono moigweso kia kero nyendirio roro nibi ankwenyori gavana being in the office na bintu bine kabire egento kia gata nkerusio ena ikaranse the first sitting kanyori bintu tokoeresana mbigo konya mulemafu nkateba iga kutaka go push a president ya disability ya kolegasi igongo soka kurwese obongozi imai kumusukuma kurisiko mote bikolera balemavu ki egasi nandi make sure nga omulemavu oapire asekire gintu kibwenerete apie umaita balemavu etobwenete koba umaite nyoni chiskuru etonto kwa sechi board nje I'm very happy that from Nyamira mwandu anerete mukambeka sechi board chesu ni Gusii society nje Nyamira nonde kwerende abweso takote ba eskuru ga no ndi chiskuru ibere ninu mwandu ane in fact ninu mwambegete warta igo nara igo kondikera oyakro kunga kemioyo atoligereti korua murako Nyamira County mangana gonte biga Viterio Girls High School
School Kemi ayango teminde Brighton abantu baito ba newsroom mugali aba Brighton babo Josephat babo Evelyn nabande ayana ya news Kemi lakini asanti asa kwandira koligeria omuroberi Oborema ase Obogima igo engana yawe yaikirega iga na ende ngomekinde sure nga Brighton yoyebwatire na abandi gali bakore the necessary Kemi asanti asa kwandira kobera Ndizi TV News na ndenga ya no mwebuli mbiyamo na no mwebuli wetirio gal sawa ayande abantu ba news gali ngochi bale koligeria na onguru na morali manyete abantu mbale bagoteba igabone gono to endrete kugamba iga ekero gwasuge to sugume president yakore how far have you achieved as an opposition leader president itinanya komora igwete ngwa achieve ole bana umaise na bongo achieve inki geko gerango tebera president anya komora na chiten kamwe papagerieta na kibono gusukuma mondo tamaiti bono igo tukirete lituko lyago cha gweto kesa na lingo cha kumbulia maswali then you continue suffering na ndege ntuntagete umurali ntagete njente be president ya disability umwalike goche studio ga I will ntagete nje kwa nero umwalike so that amaswali ya igo komboli I think he came yo ndonta bono yes I think he came ntabona mugwate ga December ngare shortly after choletwe December ngare bono ekera choletwe no kwa moretete bono guika bono iganga yikiria bale mafu na gito tengo boli ngakio nguru totegerane ayabune opposition ntoigwana ine yes umate bono igwese ko boli serikali siko galia no gwetu mwe mingusana nere galia mara sijui Kenya kwanza sijui gentoki na bako gotebi ngantu nkorra mure kero bya tusinyire ko rumali ujidore twaenda maandamano ayabune opposition how far have you achieved naro kuboli ngaki onyo endera ko bere kero gokeria don't you think it was better number 2 divided we fall together we stand divided we fall that one is true ongoru okerusie mesa mukabageka bona serikali neteba ngamuri gwetokeza inumweka banyene mubwatera uncles na umeranete na secretary ya disability na chitepa kwa office rogoro tukaikaransa nere tukagamba sana nere ntu agambe taro ntu etaniti nande ntu kwaneti ko kuomana muyane ya linge ngaki kuba ikaransirete ebirogo plan kibabwate nando uranyanga plan icyabo nchi kogenda through ngaki bago chigokora okay egento kendo nguo to reason niga as opposition na wa kwero kalende ngaye kwa mwete kora opposition ayenki kwa kolire ne serikali kiagaronye president yakobolire serikali ya kamili out through the governor goteba ngamuri kokoraki muri gwetokeza ntwe nkorora abantu bande galia anango ba ekero monta abolire ko bakorera igo bakwimuka boka baenda kwerigeria mato mwana omungaini aganyingi naru mugonda te ko moenda agera anyole ngenda tari gocha gakorigie story aenda bekiraniga atene go chirisire bukoro nebunse abana go chora chiyo yejikorunse kubuga ko ngino takore diki ngino taiyo bono yae bono opposition na kwanza mbale ngabona moro opposition na bieka ase bono iga okay tigana aransa liswali lyao inchebuna Wilson opposition nkweruka ntomera ntene gavana ekere gavana yaturangirita unpaid workers of Kisii County I went na chiete gali buna oyogo represent the disability bali employed batara barane paid lakini nchena kwanite in general ina bole tiga umaite governor intubuna bale mavu ntubuate our 5% eyo etaligo pingo mupango kyobwate noro agante biga umaite gabanero nyanganze tebuya injama ngana disability arotimbu ati shida nero you are 5% paka nkamotebinga ga etole buna bono igetole ga no to judi oroko no angina bako text ga bwa kwana inu 5% ya ino not automatic igongana atemete ku raise egente kasega asegaba bone shida tobwate mbali bataligo koelekeza bale mafu
onguru twira ne maega ono mukutano lengo governor governor warangiretie abantu ayebu no opposition kwa imukire ne committee yao mwarigirio mu governor because governor gukwana ngamuri gwetokeza mutara bali justified igo munya tachite ko barigia igo mwakoreteki ibageri ndi arengo ayenki mina kina tebiga noche toira to nengo no bono kisiga abantu bali barigetio bo governor amono yo minto simba akababwa talibo abantu bali na bara amwe ngaro no opposition nego sebu na bara amwe kweruka talibo ekrote de serikali ekole gento onye no ndo ligetio bo governor litangani gago seek audience yo mu governor yo koreteki orobisi okuanga komotegerera rero nabako ende podium isiko gali uchaka bono kumurutira amangana lakini uru uchara ende podium asa ko ruta amangana nga governor tindi komonyora wana taigo ntegerera nelio ereta na okoragi tana komurigia umondigo tenko korera abantu ba justice. Number 2 oroche irabanga nche Wilberforce na ligetio governor Kisii County simbara tia kambwa ngekero to umira netenere nekera turangeretie nero taindu twamutagete nero bwate agenda na intu ngangamya konyorera kabago ororo ngasiniki idea ya name oigwetan koranda abantu ba justice ongoro. Okay, again to kendo no might think kiagera na gotenga na sneak my idea in asinge encho inere time twamunyolete inero time twamunyolete mwana kumurigia abole ngoro leo ngoro goko na chonguragia onyora kwarengereirie ni watinge kero gikige gusambu igwete ngama anyway omwancho murigeria eyekero kwa Ndizi TV ubwansu bumugusi asto ekoro mna toke maete omurira sembe okoro kunga Oborema ase Obogima. I'm just very happy ani nyigwete ngogete Oborema ase Obogima tokoletera mangana mange igoro Oborema lero mpwate Wilson Godfrey Onguru ogondenga tukabekeri joinda nga pale marumbali gwesokia nabugaba nagoteba sorry nero tebirenga gwesoki bale umwancho murigereria nabugo tokwanira gwetera social media pages chose Facebook bona iga tole up loud and clear Ndizi TV News Digital YouTube live Ndizi TV News Digital montere bondega okuru macho ine abantera bamara ni rero kigo imarani macho ine ndemo wamoko ngaine omote kora ndie gari abalende usalama barabarani egari mwara beke nsemo mokondolero line ngamia eno akobe ruti ejo momote binere owocho moroli Oborema ase Obogima oyagoro kunga Enoch omwando nkora moletande ga kwandira mangana ye nengo nera kontenga Wilberforce nkana stop isigega mbaligeretie no nguru mukwani obwatira maiga oyo ndolegega yakoro kunga Marion yoyere Marion baba akoro kunga Marion William nsicha ke ayongange na mwane ga ali nyango ge Marion igo gabu na igule Ndizi TV nkobwatere management igo kyabonyo reward Ndizi TV well represented Marion William koro nsicha sub location kyabonyo reward Borabu sub county Borabu constituency Nyamira county well represented Marion beraga mwana minto Wilson yes sumaria ndi gwa koleta appointment no mu governor buno portion ya disability yangetenga muri bad mutangiri kumera abarai kera bono nyirinda abarai bali bandi mwacholete basinyirwe mwamwire ko offer an alternative ndi kwa ligetia ya buno bono leader ya opposition appointment no mu governor gosomo CEC gosonde bwensi oyorekiri mu governor mangana itakora kitaba egere bono tukane nga governor ngene liare ngamuri ko koraki muri gwetokeza mbia mano ndaite watebaiga tinda aligi any appointment komerana ne gavana why nche tinkuri appointment kuchiwo kwana iguru ya disability and yet mbaba it is not listed as amawaziri nechisiyo no batongwaru burango muno kwa kuri baga wando mo ikaransi ngo mwaka nkyo taro shortlist le abantu baita okay agate bantu ligwetokeza nara weangamba applied ikine kita kirebono kani neli swali omurali is okay imbu yokobolia I wish ariko bagairanirie ande nguri ngino muntu wabisi ya nguri no spokesperson ya Kisii County
mini nakiagurukwa chief of staff gosono ndebwe nsigari aiche onye ndiri bari gwancha batoke kindly mwari gwancha mutoke muje to handle mangana ya disability onguru Naam. Mwana gari ese gotoke gento nkinare gokora omwana one aro yo mutesa ngetina kinakora na kinakora genteke omwana mung'ani mburanga gitata kire kondigia amboliri swali ngadadi nkyo takorere teke ayabona nkyo takumurigirire ndebe no opposition kyagera serikali mwachorete yasinyirwe egero bolinga ki ayabona rumulingo mugabana abantu baito mbeso ogeti ba disability nkia sikyo taba shortlisted Tigana kuboli. yes Umurari. Sawa. Omwana oyo mubwe atoke sirasi familia yao okolekana ngano mung'aini ari. Yona. Talibo. Uranyora rindi tata oyo tari guikereka. Igo guchigoika tata igago kwara. Ngaki uko muike. No, tata na kiata umate kan munankuruga Ndizi TV ongoro mwana engochi. Mwagochi. Abu mwagochi. Mwana engochi tayo. No mugavana no arobisi. Nande musigete sana. Nande nko barobisi ya. Akino eta kali ko bora kimatuka nko barobisi. Talibo. Itangani ngwate banga turamurigia. Bono ngakire ndata ikereka. Nakuburiga. Umurari. Onye gokogenda nyono obisi e county sec. Kwabe kuisiko. Paka marogoba. Wakolera gotebunga injuri tukolinde. No tuaro morali yoko genda ona nima. Bo ekero bwate kurwanirira abantu ba mate no yeso. Mate no yeso. Ntubwate bugutora soma persistent wido. Bana go monginori. Ogachire bo mugambi kira umugambi. Pako umugambi akachakorosanga wa po tigamo na chere kinege kiaye antiga no kolireki. Ondo sirie nkyo korosera ebon. Number 2 utere nilio onguru. Mwazo when diplomacy fails you resolve to other measures. Talibo. Yes. Na kwa example ya Kenya aga still. Naam. Ese gotoka barigiri goso appointment no muraibu enso bolide bono bakumira na matanga. So mutaka nyore podium no hago koraki. Na go chakera ko air. Mpaka ori iwa ocha korangiringa ya kinju to koraki. Juto kwane ayengi wa kolire bune le opposition gato nguru ega sinere kwete ega utali kokora. No roja bai. Bono opposition bono ya chakire. Asingi nchukua challenge. I'm going to make sure. Inga inkumira nande. Any tali rasime vegavana. And before that, I want to meet with the president of disability. We talk. Now from there, turiye way forward. Ego sinya. Inkumira nande na any oriora konya disability. Any person that are close to ategere kilio cha wale. Eno kwa mwanda konte biganga kiyomaiti. Nda kosomere text eno kwa mwanda ga. Eno kwa mwanda konte banga ki. You don't even need to meet the president. Kero nye kwa mwira eno position. No bwateli bakali okoligio mugavana taliba. Yes. Ali gete ganga if he's unavailable, you can force him to be available. Akoboli, let me just quote him. Ali gete ganga onye Honorable Raila Odinga okoenda para ayenki gwakorire kiagera okoenda kwa para kwagerire okorangeri gwakorire ki kwabeire ayabona ko kwabeto opposition wachiro obisi kabere gatatu toigwikira abantu abo se kwabekirwe varanda nkyo toigochera bono head on ndegere bakoriki miyamano head on nande ni mate paka bache bandi karasi ba mache Biama. Karasi ba macha Karasi ba macha yonguru. Karasi ba mache. Ni maite mbache wandi. Amanyina matunda ngonyu. Owancho moligralia. Ije koro ku Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii omurulira sembeo okorokwa Oborema ase Obogima njino mulali BP Brother Power Jared Wilberforce ndena Wilson Godfrey
Ongworu bali mwanderete guturigereria igaria Madam Zipora Nyancho Primary ai balimu barwe staff room bakakara barwe birasime okay na bakwanire bonse ngopunga bakorire gasi Madam Zipora yo igari Nyancho Primary akondenga brother power Ndizi TV tindi korusio mpaka muri wale maso makorire gento kieke mwalire koba goko era Judy Oroko akonte bingari nyumba aligeretie Ndizi TV obwansu bwomugusizi parogechi County Commissioner Nyamira Officer aye mashabiki rero bagamva mietega babo Judy Shivling omuindi oimo nkwanerie Judy omanyama wale na ntumiro byane yonsi pigaki Judy I salute you Judy aki nkwaneli Nancy nkwaneli na masiga abwaya I salute you nguru yes murali what have you not done tesire gukora to kaibirega nki ndaite bona nki orocho tarakora again ton tarakora and I'm going to do it no to make sure nga tomeranire na any leader oraikia ekerero gyeito asomukubwa negendo kende ndakwana sengencho narolire chinsa jatunyorire okay igongo saba governor yaito Simba tokumusaba abantu bali abekire bending for that period atarakana atwakana okay and this one tindi konyete baso ekwende eko na promise tingango twakanari end of this month we are waiting to see nandi tuli koranga chibesa chetu chakolireki okay chasoire okay tokumusaba in a polite language okay yeah ingana yo mwali pimono akukwairi ingana yo mwelio na tebire mbia mono asoko karibishaga na promise nganko ena nandi namba yane nchino mwana psychologia nyoko got any problem ngakire simi na bon tokumero na tokwane na botoko make toko nyole solution okay bye no nganchire mbaina bye inamba yane 0 lakini nyolenga mashabiki na wacha kwa flash paka tuko saa 7 lakini ni sawa bye na nje timbo atishida bye namba 0742 23 12 12 okay 0742 23 12 12 okay yes mbia mono Wilson mangana na mange chinga kichiko tokea ntakete ninche ntoje tukwane goro yoko kwa bantu betu ase payroll asante so wancha gocha naende gatora gotake kindly kabo musibore bwogocha engane ntwani ase Oborema ogendo obogeni osalie tokwebwa naboigo oendo obogeni okole buya kegima tokwebwa oendo obogeni osalie tokwebwa naenda okole buya naro tokwebwa ebolie ngai oberete omwancho murigereria libaga lia bonsi balia twakonyana aso muroberio yoiga askurualia ensemo yebimanyererio yo minto Joshua Auta ensemo ye studio lisase Abigail Nyanchama omotenri bwemeroberio producer yane Sultana Victor nchewe brother power Jared Wilberforce wekira kiende tiga omone anyare koba gakoba sesenia bye bye kankwani ya chairman yane Ndizi TV obwansu bwomugusi.